Mina kekieme ne anui pau paî ze ngaikam de lei. ’Mpeumi ’mpuimi kû mei rabe tak du ngaikam di. Zai kekieme ne mi ra ziegene daulak changlakbe pat ze bambe, aipau video bie gai lu ze chî ra hangge tew gai de lei. Hera ziegene kehungbe ze teirimna lak lei. Pelam mâ, nang i teirimna gai se du kehungbe ’nggasua ra mak. Anui pau paî ziegene, anui gu culture gene, ’mpuimi â ’mpeumi tew tewbe tew ra. Aize anui gu cultural ze Hai, i bam guai. Ba, ngau ta dibe ting te sang da. Bam bam cham runne mak ze. Corona ne leibe tui tew bi de ga. O, ne aide ibe lei. A kang sing ku de. Hi, it's me, Suile. Kangme ruage i ’nchabe sachang chilak ti kau la de le. Chau bei sau, a kangme na pakka teleu gai gu de le i. Kane pa ndaigum ning lau mei du chi mak kasui. Pe zi chau bei sa. Pe zi a, Sui de lei. O, Sui le mau. Chi pui da. Mai kengka nang nai chui, ngau sia bi gai ta ro. Sabe da le. Ma ning re so, i lamui, i teleu gai gu. O, ei ne, teleu gai sing nu ai. Nai ge ra, dau mei dau mak lau. Okay, nang kaningbe ze, i kaningbe de lei. Nang chu runne, hung ze bam gu lei. I love you too. Nang chu ngau gai ze, a lung lei ne, Hera ze to lei, aigum ze dam gai, Hera dai tew ze, aigum dam gai lau. Nang chu ngau gai ze, a mang gum chang da. Dai kum tew ze, anai ke tew ra, dai kum tew ze, ’nggia ra lau. Ai, ne ning ze, mi ze bam lei, namai a lung lei ne ning hang de lei. Uizang chau bi rei sa. I kanchapui du ngua ze. Perune dau mai na sala. Tewmi hama. Serama. Chau pie ne, post tei do. Tew a chu di tau hing mo. Ni ni ula me chau me na chu pie la ni. Pie ai du a la me. Ya, ngau si jam tew kua lu chi mak be. Ngau i sang la sui. Kua, kua, chu, kua chu pe. Kua nang du lu chi ma. Peace. Salman Khan na Kareena run la ni, pie ne. Nang nai mak pa lu na rang le ya. Chara pe pe u le. Mak pa du tai ta da na. Eu le, nta ku la le. O, kerei nui, a kaine call tew de u. Oi, bam gua, bam gua. Kau wang lo. Kau rai ne sila. Aza nang du ai, mai kanang ka i kanzapui du ngua lu zu bambe. Ko tew ma rei. Zizangpui du i ne him ni ko za, tew ngua rua. Ma na ba na ketew nthai o. What? Tak te su gai are, tew ne ma ke, tew na tew i ne rang me za, pe mi za. A gu ne zina lupum te, chui za chui za bam ma, are. Sia, a gum pai ne chu kan na ma, tew i kanraipui du nang ngua rua. Ya! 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 Hello. Hello. Nang chu ma kerang gai ra call tew bam ben tew pick tew ma bam lau. Nang lei ning chi ka la zu lau. Anai ke ke chu hung sang la da. Kane ana pe hangge dau lak tibe chi ka la sui. Chizene i nang chu ning ta rangge call pick tew ma lei. Anai mpau ma su du best friend tew ze bam du. Ngkau gene best friend pa lau. Relationship ke bam lu kesang ne, kum dai ke me kangpui tew ze bam lu. Ne nang ki bam me achu lu gu mei. Anai ra se lei cham da, nang ki bam me ma tau lei. Lu nei ra ma ka sui. Nang a tingpei, ya tingrun ta sui he. Kehungbe ge mâ tau du chang lak pe ngga lei. Nang achu hung la sui. Nang ning wangchang si ma ri dei. Ngkau ning si mak ra lau. Nda nang chi mak mei. Tew ne, anai ra se cham, anai gu future gabe. Chi ting a anai hena di rei sui. Mâ du chi ma rei da sui. Okay, ne nang i ga ze bam dei he. Bam chi lak ra num lei. Kane try tew ra de lei. Mi du nang i ga ze chai dai ta de lei. Haimena misui ra hang pampuipeu ze lungdui. Nang du peu le lau. Nang sui sia bam ra sone. Okay. Masam ga de lei nang ne rimna ne di zai a. Teleu i bam lau, achu ning dau daube ga, nang nangbe ga achu helak kai bam lu nui. I bai, pechu ning ta lau. Leume je num tew ra hungsang lei. Nang ningning na mie gai gu dei. Kedeireige perunne heleume semei. Kalei move on tew da, nang lei move on tew lei de. Hello. Za nang chu mâ kane gai nei lei. Kau lau. Pechu mpau nei lei. Actually mai pe gu birthday lei. Birthday wish tew ra lei. Pa tai ge ngga lei. Oh, can I have her number? Okay, sure. Kane pa move on tew de lei. Ning hereu se lau. I mâ du sa mak lei. Pe gu life ge problem pa ra ba. Nang achu promise tew ra nang gu lei. Okay, i promise tew gai de lei. Only birthday wish tew gai ta gu lei. Lang gai gu da. Hello? Who is this? I be lei. Happy birthday de lei. Thank you. I ze la mi nang? I la lei, nang se? I du i la. Kau ta tew la se. Tuition hangge ready tew la lei. Kei, ta kei, ri gu da. Pa le du, pa gu da. Ta ra na, ta tu lau. Oh. Na kai ne. By the way, a gu number kau ne lu lau? Bam tai gene lu lei. So, ngkau hangge call tew lau? Just wish birthday. Birthday wish tew ra runne gua. Ne nang gu music class te gum tat la lau? I ze tat la lei. Ngka ready tew gu da, tat ra hangge. Puiki pa ne call tew gai de gu nui. Hello, kangpuiki pa la da. Mai a class tat ra ngau rau sang boring sang ta lei. I du boring be ne la da. Ya mai a tai mak tau lei. Ne nang kau ge la gua? Achaiki mandir tai ge la lei. Oh, bam ku nai, i du hang gu lei. Anai rimna dibe ting te di bam leu se du, a lung gene nang chu ngai zat mak lei. I du nang chu runne ning tau ta di di lei. I ne hungbe nang runne lei. Anai rasi cham bam se du, anai ze chine tei rimna de lak lei. Eu lei, anai rimna bam gaibe la. Chuagi nsangne nang chu runne ning dau bam lui de lei. Ya nang achu ning dau mak mei da, call du message du tew mak ze. Nang gu call wang ze nang leibe chigap gai dege, a suibe ne hapnei di ta de lei. Namai, anai hedau kedaibe ze, Hera ne luneibe lau de lei, nang runne lei. I ne hungbe. Nang chu runne hung ze bam gu lei.